Okay. Shout out sa 15 nga nagrantaw, lihog share agad sa naton live para ma-start kita. May kalantaw naman siguro, no? Okay, no? Welcome naman, no? Dito sa atong channel, Pirot Haranista, no? Yari, no? Pag sa ginpanukan ko, no? Magdaigon kita sa subonghan Domingo, no? Kaya, ang hindi man sinsili nga pagdaigon kita, kundi nga, kantahon lang natin ini nga mga ambahanon, ang isang pamaskwa sa pulong ng Ilonggo, no? Kaya di madamo man ang ato ng mga kauturan na gusto gid, no? Nga sa sining, mag-ampit sa sining nga mga ambahanon, no? Sa pulong ng Ilonggo, no? Ang matutuod gid niya nga pagdaigon sa mga sa unang panahon, no? Sa karon mga nagadaigon man matuod, may nagkakaroling pero lain ang ilang mga ambahanon, no? Sa mga English o Tagalog, no? So ini aton pure Ilonggo ini, no? Sa mga maluyag, no? Sa mga maluyag mag-ambit sa sining ambahanon, palihog lang, subscribe na lang mo diri, no? Para nga inyo gid mga makuha ini nga mga ambahanon. Ka inyo man sa uluhon, no? Igakalipay mga aton kung gamiton ninyo ini sa inyo nga pagpangdaigo, no? Sa Ilonggo nga pulong, no? Dala ang pag-promote man sa aton nga mga lingwahe, no? Yari, no? Una-una naton nga dulot sa inyo, no? Ining ang banon nga nagatigulo ang pagkatawo, no? Sa Visayas, no? Ang isa karon direkta ko lang ni tatlo, no? Ang isa ng sa Ulugon ang Paskwa, no? Ang isa, no? Udungga, no? Idulot natin sa inyo, no? Sa mga gusto mag-ampit sa sining ambahanon, no? Yari bukas pala na kung ginadulot sa inyo. Yari ang ambahanon nga nagatikulo pagkatawo. Amon pagdating
24 kulang sa Disyembre sa piling gintuaw sang mga angheles ginsimba gindayaw sang mga pastores gilayon nag-abot mga hari nga mago si Melchor si Gaspar Baltasar ikatatlo naghalag sa Pulawan namira insinso kadungkanan sa ngatong mahal na Ginoo. Udong gaman ninyo o Senyor tagbalay ang among pagputo nga nagahalungay sa kinabubuton ng inyong nabugay sa pagsaulog sang Paskwa simbolo sang kalimay. Salamat, salamat sang kinabukbukon nga hantod kagbukod sa katikusuon. Paalam, paalam, nagbalay nga dugalon, labay nga sang diwa, kamo panglawi ko. Okay, no? Medyo propasensya ka mo, no? Kaya medyo malubog-lubo ya itong level sa nga itong tingog, no? Ina, tungod sa nga, ano, sa nga nagasupri kita subong sa nga kataro, no? O kung may ubo-ubo gamay, pero at least, no? Wala kita suko, no? Sa pagdulong sa inyo, no? Sa mga ambahanon, no? Pagi sa mga ilunggo, mga ina, no? Mga amoy na, no? Mga bilang pangdaigo, no? Nato nga dulot sa inyo. Kay may siyempre nakantal natin ini, kay madamo ko ng aton ng mga kauturan, no? Di ko kisa nagapangayo sang kopya, no? Pero pagi na lang diri sa aton channel, test bulig-bulig ka mo, no? Lantawan lang ninyo diri pirmi, no? Kaga sa uluhon, no? Ang ini nga mga ambanon, at least na bilang makabulig-bulig man kamo sa ako, no? Bilang sa pagkuhan sa kay Google, no? Kung pirmi ninyo na tuki, no? Ini, no? Ang atong channel, kung nag-subscribe ko mo, di siyempre madali ninyo masalapuan ini, no? Sa muli nga oras, no? Sa muli nga takna nga kwan, sa muli nga pizza, no? Pizza, ano tagay pizza subong? 16, no? Pizza 16 sang November, no? Nanimprano kita kapag ang katuyuan nato nga sa mga abdi-kabyanan nato nga nagapangayo, no? Sa mga kopya sa sining mga ambanon. Diri lang ninyo ikuha na yung mga kapoy mga sagad sulat, no? Diri lang ninyo i-kopyahan, no? Sa aton nga channel, no? Para at least bilang bulig-bulig man ninyo sa inyo pag magpadayon ang aton programa o kung kalingawan diri sa aton channel Pirot Haranista, no? Inagalitan na, no? Ginadulong ginaton sa inyo labi na gid sa aton pinalangga nga mga OFW, no? Ngayara dira sa nagkalain-lain nga nasyon, no? Number 1 na gid diri si Ma'am Miri Ricabar ngayara sa Florida, no? Nagsubuman si Ma'am Emilien Petricusa ngayara sa New York, upod sa kay Ma'am Mapi ang Petricusa Andaya, no? Nagsubuman sa kay Bian Buboytana, no? Mayong utulang dira sa inyo pangalan sa kay Ma'am Health Chances, no? Ngayara sa Hong Kong, no?
sorry no, medyo nagkatagol kita. Siyempre, baway ko pa makilala, di ka tagol. Siyempre, kung wala mo pang makilala mo na kung sa mga idobla, kung may makilala, siyempre katagol kayo siguro ang iba, ay ko pa na parang hindi ko mapunggan ang tagol ko no. Sakay Ma'am Jima Muniba no, ngayara sa Singapore no, upod na sa iya mga kopdara no, sa Old But Gold Friends no, sila ila na naga-support ni diri sa akong channel no. Mayong hapon lang sa inyo tantanan. Labi na gid sa akong pinalangga nga naga-support gid sa ako no, dira sa Canada no, si Toto Edward Rivera no. Mayong hapon lang sa imo dira no. Siyempre, nakidlawan ka na gid man ang imong pagkuan sa ato no. Pero at least ang pan man nato. Pro sa nang pan man nato ng medyo masako kasubong no. Sabi kay daw bago lang mala nag-retired si Otto Edward mo. No, bali tayo na paglantaw dira no. At least matawhay si Otto Edward sa subong ay naka-retired na siya no. Paubot na lang na sa iyang papay. Okay to, mayong hapon lang sa inyo no. Antes na makita na padayon no. Yari naman na yung pila ka mga shoutout gikan sa aton ng mga kauturan no. Wala sa payan medyo no. Kung alang-alangon ko do galain tingaw ko. Okay no. Sa aton ng mga kuan subo shoutout aton ng mga kauturan. Pagkatian nato ng mga shoutout sa aton ng mga kauturan. Shoutout sa kay Nick Baryon, hambalya wala gid paglubad si tatay pero gwapo gid tingog ya. Shoutout sa kay Marilyn, kagamo man sa kay Nestor Plaza, happy watching. Hambalya good morning idol, pwede pa request ang handumanan guro. Okay. Handanan man diyan, handumanan guro. Salamat. Salamat sa pag-type. Shoutout sa kay Tricia Galeno, hambalya mo sa tatay pero idol kita. Hambal ni Marilyn. Una sa lahat po, magandang hapon po Manong Pirot at sa mga kasamahan niyo po at God bless you Manong Pirot at sa lahat ng inyong pamilya. Thank you. Shoutout sa kay Ma'am Annie Ferranco. Mayong oto tatay pero always di kami diga bantay sa live every Sunday kag si Mama Lydia Ferranco pa request naman tay hamili nga gugma. Hamili nga gugma. God bless tayo from Carles Iloilo. Shoutout lang sa mga taga-Carles, happy watching. Good noon tatay, pero shoutout ako pa kayo sa si Bibing Terania sa Walker, San Remedio, Antique. Pa-request ko isa, tuburan, God bless sa matanay pero tamal ni Mary Jane Sampilo. Shoutout sa kay Aldrin Almendral, ang bayan mayong hapon tayo pero watching from Japan. Shoutout sa kay Heji. Ambal ni Marilyn, please po Manong Pero pa-shoutout naman po sa family Basig, lalo sa papa ko na si Fernando Basig, Renaline Basig at lahat po. Salamat po Manong Pero at belated happy birthday Honey Valerie. Okay na naman. Sa gusto mag-request ka po pa-shoutout, comment lang. Kaglihog share po sa aton live para duro viewers ta. Pesos. Kalipatan ko to yakang mga pas dito sa Sofia no layo no wala ko dundong nga request niyo sa phone mo yari na lang no ano ito isa andumana isa amiling duta ano to amiling duta pwede ang itong kopyang toto medyo na parang dulo yung mga lyrics niya. Yari lang na yung handumanan para sa nagpapay sa siningang bago, no? Para sa ito.
Simo no ang imong gipagabay ano po ito ginan di patakot pa ito pagabay ni bina kay dili ang atong sa masunod ng nagalingan no instead na no yari na lang no bilang pagpanungdong sang Pasko yari ang ambano nga nagartikulo kinahanglanon human.
ako nga wala sing angay kung ang pinag nagahinang panay napinas sa pagkaon kung nagkasaluhay daw pili matakos ang kalipay. Okay daw? Kami na, no? Instead sa tunggit pangabay mo hamiling duta, mo lang na yung ginadulot na to para git sa imo, no? Yari pa rin ang alam, ito pagalit ito kila, no? Sige na. Ang pagalit ito, ang tuburan, no? Ito may nagpangabay ito na. Sige na. Ang pangahon ko na lang, no? Kung sa bagay, yan isang mga katikulangan ng mga kanta, no? At least, idulot na ito sa inyo. May isa
Okay, no? Yara na. Tulong na ito sa inyo, inyong mga ginapangabay, no? Okay, at least naman kita na yung magpadayon. Yari naman na yung pila ko mga shout-out. Ikan sa ito ng mga kauturan. Gapis nga, tara. Shout out sa kay Mark Anthony Deloso. Happy watching. Sa kay Thea Salcedo. Happy watching. Ang bal ni Marilyn, wow, ganda talaga ng voice ni Manong, pero wala po talaga pagbabago, ganun pa din po. Kaya tuloy nyo lang po yan ang mga awitin nyo, Manong, pero bigyan pa kayo ni God ng healthy na kalusugan. Kabay pa, no? Siyempre, may ano po kita, no? Hindi po gusto si God, no? Ano kita, no? Kaya para sa inyo, no? Magadulong pa kita, madamo pa nga madulong natin sa inyo, mga ambanon sa mga Ilonggo, bilang pagpapan sa aton ng mga lingwahe. Tay Pirot, pa-request naman liwat tay kay nagalantaw si Mama Lydia Ferranco sa imo live, dumduma ang langit, tambal ni Ani Ferranco. Okay na? Daw mahina-ina viewers sa subungaw. Sige lang. Okay, no? Balituhan lang kakanta, no? Kasi siyempre, tumulong na kabalo mag-ano na mag-angop, no? Kaya, hindi mayo nga ito nga panabiso. Okay, no? Yari ang manong na nag-artikulo, tumtuma ang langit, no? Mga paigid, yari man tayo ng panahon. Sa kaya pa mga Rimis Intinalis Relida daw sa barangay Patong-Patong Haniway, no? Mayo kung tulang dira sa Imumar, no? Yari nila, no? Ang bahanon, pangabay sa atong mga buwet, ang bahanon ng nag-artikulo, dumduma ang langit.
turo ang gipapaigid no sa aton nga mga paro nga atong pinalangga ang mga viewer no. Ya, ari bilang pagkatapusan naton nga dulot sa inyo ay gina suno man sa pagpagabay no pagpagabay ini nga banon. Yari ang nag-artikulo peace nga pura.
no? Di kay daw lang alang lagi man no? Diri na kita kuto, no? Diri sa atong channel pero turista, no? Tutulungan sa masunod ng linggo, no? Kabay pa, no? Hindi ka mo magkataka, no? Sa support diri sa atong channel, no? Kaya no? Para nasiling ko na tungod sa inyong pag-kondire, siyempre, kamo mo lang kung daw damo mo lang ang naglantaw, siyempre, do pagsik mo ng lawas ang inyong ragad, no? Amo lang huwag makita nagpansang pag-ubra-ubra sa mga bahanon, no? Para lang mabuhi man ang pulong ng mga Ilonggo, no? Kaya sana sipon natin ito sa hindi, no? Ang matutuos giban, no? Dako gid ang mabulig sa mga bahanon ng Ilonggo, no? Para ma-promote man ang ato ng mga lingwahe, no? Kung singitan ikaw ang mga singitan, daw wala man gawas ng nagapan. Pero kung ipagi mo sa bahanon, no? May ara gid ang matandog, no? Kung makapamati lang o kung makalantaw lang diri sa ato. Okay? Madamong salamat, no? Kaga mayong untulang sinyo taran-taran. Mga pinag